Вӑрҫӑра пуҫ хунисене асра тытни, ҫӗнтерӗве ҫывхарнӑ паттӑрсене чыслани кашни ӑрӑвӑн таса тивӗҫӗ паллах. Хаяр саманара кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр выҫӑлла-тутӑлла пурӑнса тар тӑкнӑ ачасен шӑпи те канӑҫ памасть. Ҫӗнтерӳ кунӗччен Чӑваш Енре вӑрҫӑ ачисене хӳтӗлекен, хушма пулӑшу паракан саккун йышӑнма палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ документра чӑн малтан вӑрҫӑ ачисем ӑнлава ҫирӗплетмелле. Ҫак йыша 1927-мӗш ҫулхи июнӗн 22-мӗшӗнчен пуҫласа 1945-мӗш ҫулхи сентябрӗн 3-мӗшӗччен ҫуралнисем кӗреҫҫӗ. Вӑрҫӑ ачисене пулӑшакан саккун хӑш-пӗр регионсенче темиҫе ҫул ӗҫлет ӗнтӗ. Чӑваш Республикинче те ку ыйтӑва пӗрре мар ҫӗкленӗ. Олег Николаев Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулнӑ чухнех тӑратнӑччӗ ку сӗнӗве. Анчах та ун чухнехи халӑх тарҫисем вӑрҫӑ ачисене пулӑшма хыснара укҫа ҫук тесе сивлерӗҫ депутат пуҫарӑвне. Халӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вӑрҫӑ ачисене пулӑшакан саккуна Ҫӗнтерӳ кунӗччен йышӑнмах сӗнет. Чӑн та, кӑҫалхи бюджетра чыслӑ ватӑсене укҫан пулӑшма нухрат палӑртман. Хальлӗхе палӑртман. Республика ертӳҫи ку ыйтӑва малашне регион хыснине калӑпланӑ чухне шута илмеллине калать. Унччен вара мӗн парӗ-ха аслӑ ӑрури ҫынсене вӑрҫӑ ачисем тесе йышӑнни. Ҫакна ҫирӗплетекен хутпа вӗсем кирек хӑш больницӑра та, социаллӑ учрежденире те черетсӗрех пулӑшу илме пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех социаллӑ ӗҫченсене киле чӗнсе илме те май пулӗ. Вӑрҫӑ ачисем ҫинчен калакан саккун проектне Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче иртекен сессийӗнче сӳтсе явма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин.